Well, hello and a very warm welcome to all our viewers. You're watching the Cricket Next YouTube channel. My name is Kanav Bali and I am here with the India squad for the Bangladesh series, but only for the first test. दो मैच की सीरीज है लेकिन स्क्वाड अनाउंस हो चुका है सिर्फ एक टेस्ट मैच का, सिर्फ पहले टेस्ट मैच का, और वो स्क्वाड के नाम आपको दिखाएंगे और उन नामों पे चर्चा भी करेंगे. मेरे साथ जुड़ रहे हैं बात करने के लिए साहिल मल्होत्रा. साहिल, थैंक यू सो मच for connecting with us. I'll just flash the squad on the screen straight away. Rohit Sharma, captain, Jaiswal, Gill, Kohli. This is pretty much on the expected lines. Yash Dayal का maiden call up है और ऋषभ पंत की वापसी है टेस्ट स्क्वाड में. How do you see this entire squad? कनव, we spoke I think a couple of days back जहाँ हमने बोला था कि 4 नंबर तक कोई दुविधा नहीं है और 5 पे भी you'll have someone like a KL Rahul who will probably be in the mix again after he was not available for some part of the England Test series. But Sarfaraz Khan gets call up ahead of Devdutt Padikkal and Rajat Patidar after what he did in that series against England. So clearly selectors haven't gone back to Rajat Patidar after his lean patch in that Test series versus England, and Devdutt Padikkal just played one game. So Sarfaraz gets a big vote of confidence ahead of the two of them. A good return for Rishabh Pant after that horrific car accident. I think he makes a return to the Test scheme of things after last playing against I think Bangladesh only. So his Test circuit kind of completes a circle of sorts क्योंकि जब वो लास्ट टेस्ट मैच खेले थे वो बांग्लादेश के साथ ही खेले थे, उसके बाद वो उनका कार एक्सीडेंट हुआ. ध्रुव जुरेल इज योर सेकंड कीपर, सो KS Bharat can kiss his Test chances goodbye forever now because the queue behind the stumps will only get longer from here on. And हमने बोला था यार 4 स्पिनर रहेंगे, वही 4 स्पिनर है, बट मेजर सरप्राइज जो है यश दयाल है. सो वो बहुत बातें बताता है सिलेक्टर्स के माइंडसेट की. दे आर लुकिंग फॉर अ लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर. दे आर स्टिल नॉट कन्विंस्ड विद अर्शदीप, सो दे वुड probably want him to play more of Dilip Trophy games. Yash Dayal has been playing a lot of domestic cricket for UP across formats, and maybe the men who matter were impressed by what they saw in the first round of Dilip Trophy, which culminated today. One result came. Both the matches got the results. So all in all, a balanced squad. Bumrah returns, Siraj returns, Akashdeep after his 9-wicket haul in the first round retains his place in the squad. No place for Mukesh Kumar and no place for Avesh Khan. So Akashdeep and Yash Dayal are clearly ahead in that race for now. Yeah, absolutely. And do you have any update on Mohammad Shami? Is he not yet fully recovered? क्योंकि कहा जा रहा था बांग्लादेश सीरीज में he can make a comeback, but we can't see his name in the squad. So that was the first plan. वो पहला प्लान था कि आप मोहम्मद शामी को बांग्लादेश टेस्ट में देख पाएंगे, बट अभी तक उनका 100% फिटनेस नहीं हुआ है. So that is the only reason why you don't see him. He'll probably be playing some domestic games if the schedule allows, and if that doesn't happen, then probably some match simulations at the NCA before the squad is picked for the T20s against Bangladesh. I think on this very platform we discussed some time back कि why not the 3 T20s against Bangladesh as a potential comeback series for Shami, because 4 over रहेंगे, workload कम रहेगा, and then you will get a better sense of his body before the Test series against New Zealand. Yeah, and Sahil, it's a 2-match Test series, लेकिन फिर भी एक मैच के लिए स्क्वाड निकला है. What are the changes you are expecting? What could be the reason कि दोनों का एक साथ नहीं निकला? एक तो as you and me discuss कि जसप्रीत बुमराह को एक मैच के लिए ही लाया जा सकता है, एक मैच खेल के आप रेस्ट करा सकते हैं. तो आपको क्या लगता है कोई स्टार्क डिफरेंस होगा दोनों स्क्वाड्स में या एक या दो प्लेयर्स ही चेंज हो सकते हैं? मे बी फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट में कोई चेंज होगा अगर वो नीड हुई भी तो. स्पिनर्स तो मुझे कुछ चेंज होता हुआ दिख नहीं रहा. प्लेइंग 11 को लेके काफी चर्चा होगी. सो अभी तो मैं फिलहाल KL राहुल को अपनी 11 में देखता हूँ, सरफराज को बेंच पे देखता हूँ और कुलदीप को मैं अक्सर के ऊपर देखता हूँ बिकॉज यू नीड विकेट टेकिंग ऑप्शंस. आई एम नॉट सेइंग अक्सर कांट डू दैट, बट जस्ट फॉलोइंग गौतम गंभीर फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, मतलब इतनी तो बात क्लियर है कि he'll probably look for bowlers who can like give you wickets at will, and he'll not kind of focus too much on batting depth, which was the case with earlier management. So Kuldeep over Aksar, KL Rahul over Sarfaraz is my 11, and your fast bowlers are Jasprit Bumrah and Mohammad Siraj for the first test at least. Yeah, and there was one name you wanted to see in the squad. K could have been an addition, Washington Sundar. Do you think he missed out, or do you think it's fair कि he's not I in the think it's squad? fair क्योंकि अभी आप इन चारों को भी नहीं खिला पाओगे इतना. So I think he will get his chances. He will probably be tested. He'll probably get his chances very soon. And right now, all these players, I think what holds them in good stead is the fact that they're playing Dilip Trophy, where the leading players of the country are participating. Second round gets underway on September 12th, and I think that is primarily around the same time when Indian team assembles in Chennai
for the Yeah. preparations of the first test against Bangladesh. So all these Yeah. players will be getting game time, whether it's the likes of Rajat Patidar, whether it's the like of Devdutt Patikal, Washington Sundar, and there'll be more reinforcements because all these players who have now, most of them except I think 5-6 of them were playing in the Dilip Trophy as well. So उन players का Hmm. replacement भी आज या कल के अंदर आपको आता हुआ दिख जाएगा कि कौन domestic players उनको replace करेंगे in respective Dilip Trophy side. Yeah. And last two questions, I know you need to go. आपने केएल राहुल और सरफराज खान की बात की. Do you think there's a Yeah. sword hanging over केएल राहुल's head कि यार एक मैच में परफॉर्म कर लो या इस सीरीज में कर लो, नहीं तो सरफराज खान can easily swap you in the playing 11 in the New Zealand series or even in the second test Bangladesh? एब्सोल्युटली यार, मतलब अभी प्रेशर रहने वाला है केएल के ऊपर क्योंकि अभी सरफराज है, सरफराज के बाद फिर ध्रुव को मे बी यू कैन ट्राई एज अ प्रॉपर बैटर आल्सो बिकॉज ही शोड अ लॉट ऑफ टेम्परामेंट इन दिस फर्स्ट टेस्ट सीरीज फॉर इंडिया. सो ऑल दीज थिंग्स आई एम श्योर वुड बी प्लेइंग अप ऑन केएल राहुल्स माइंड टू कि रन तो अब करने पड़ेंगे बॉस, क्योंकि अब ज्यादा क्रिकेट आपके पास बची नहीं. T20 के स्कीम ऑफ थिंग्स में आप हो नहीं. ओडीआई में ऋषभ हैज ऑलरेडी मेड अ रिटर्न एंड ही इज अ लेफ्ट हैंडर एंड नाउ टेस्ट अगेन. सो tough days ahead and runs will only keep him relevant. Yeah, and lastly, Sahil, this question is from the fans because social media पे बहुत fans पूछ रहे हैं. Is there any chance that we might see Mushir Khan in the squad in this test season in Bangladesh, New Zealand, No. Australia because he's doing wonder. But social media पे बहुत excitement और curiosity है fans में कि मुशीर खान squad में आ सकते हैं playing 11 नहीं तो. Very unlikely right now. I think he needs one long season. I think one good season for Mumbai will put him right up there. But before that, you'll see him playing a lot of India A cricket. Maybe he goes for that shadow tour, which is planned before the Australia Test series. He could well be considered for that. But I think India squad right now, let's take it easy with him. एक पूरा मुंबई के साथ 7-8 मैच आप खेलिए और दिलीप ट्रॉफी के गेम्स खेलिए. 10 first class matches will hold him in good stead and will help in his development as a player as well. Yeah, so it's quite अभी time है उनके squad में आने को. अभी time है. The squad is time announced. टाइम आएगा, पर उनका टाइम आएगा, उनका टाइम, अपना टाइम आएगा. मुशीर का भी टाइम आएगा, सरफराज का आ गया, उनका भी आएगा. Thank you so much, Sahil, for connecting with us. I know you have to go. Please have a nice day. And viewers, this was the squad that the BCCI, the BCCI Cricket Board, Indian Cricket Board has announced for India for the first test against Bangladesh. और ये स्क्वाड एक और बार मैं आपको दिखा देता हूँ अपनी स्क्रीन पर. रोहित शर्मा कैप्टन है टेस्ट के, वो कैप्टन थे, रहेंगे. वो है यशस्वी जायसवाल. इन दोनों की जोड़ी, they have been doing wonders in test cricket. Jaiswal, what he did against England in the test series at the start of this year, phenomenal, and there's absolutely no reason for him to be dropped. Shubman Gill, number 3, the new number 3, he himself, आज जो रिपोर्ट्स कहती है कि उन्होंने खुद कहा था मुझे नंबर 3 खेलना है, उन्होंने वो पोजीशन ली and you will see him at the number 3. इंग्लैंड के खिलाफ भी खेला था. विराट कोहली is back in the test squad, back in the sense because England series पूरी मिस करी थी उन्होंने because of personal reasons, but you will see Virat Kohli now after winning the T20 World Cup. He'll be back in action with the red ball, his favorite format, as he has said a lot of times on record that test cricket is his favorite format. And back करने की अगर वापसी की बात कर रहे हैं, ऋषभ पंत, as Sahil himself said that after that horrific life-threatening accident, एक डेढ़ साल रिकवरी के, ऋषभ पंत made his comeback in white ball cricket, won a T20 World Cup after his comeback, और अब रेड बॉल क्रिकेट में कमबैक हो रहा है. ही इज अ फिनोमिनल इन रेड बॉल क्रिकेट. वी ऑल रिमेंबर व्हाट that lad did in Australia, the kind of innings, the kind of impact he had. ध्रुव जुरेल उनके साथ है, फेलो विकेट कीपर इन द स्क्वाड. शायद पहले प्लेइंग 11 में जगह ना मिले ओवर पंत, लेकिन बहुत प्रॉमिसिंग टैलेंट है. अश्विन जडेजा, वी ऑल नो what these two senior spinners bring on the table for the Indian team. Akshar Patel, again a phenomenal all-rounder. Kuldeep Yadav, a phenomenal spinner. China man बहुत कम देखने को मिलते हैं रेड बॉल क्रिकेट में, and he has been proving well अपने आप को with the wickets that he is getting. मोहम्मद सिराज, आकाशदीप, दिलीप ट्रॉफी में 9 विकेट्स लिए हैं पहले मैच में. The way his ball was talking as soon as it left his hand, it was impressive. Jasprit Bumrah is back. एक टेस्ट किया है, स्क्वाड है, 2 टेस्ट मैच की सीरीज है. स्क्वाड अभी सिर्फ पहले टेस्ट के लाया, मतलब बुमराह को एक मैच खिला के शायद एक मैच रेस्ट दे सकते हैं, जैसे कि साहिल ने भी कहा था. यश दयाल का मेडन कॉलअप है, लेफ्ट आर्म सीमर. इंडिया ढूंढ रही थी, बीसीसीआई ढूंढ रही थी. अर्शदीप का नाम बहुत था, लेकिन शायद बीसीसीआई, आज साहिल ऑल्सो सेड कि अपना उतना ट्रस्ट शायद हुआ नहीं है. यश दयाल काफी डोमेस्टिक खेल रहे हैं, इंप्रेस भी किया है. केएल राहुल, सरफराज खान भी बीच में नाम रह गए. केएल राहुल सीनियर
मैन, लेकिन जो अभी डिस्कस किया हमने, उनके ऊपर सरफराज खान नाम की तलवार लटक रही है, तो वो भी बहुत जरूरी होगा देखना कि क्या केएल राहुल अपनी फॉर्म बरकरार रख सकते हैं या सरफराज खान प्लेइंग 11 में आने वाले मैचेस में दिख सकते हैं. एंड देन obviously Sarfaraz Khan has been doing wonders in domestic cricket. But yes, this is the squad. Are you happy with the squad? Do let us know in the comment section down below. Until then, please take care of yourself and have a nice day.